Niye geldin? Hoş bulduk. Telefonunu açmayınca gelmek zorunda kaldım. Maşallah erkenden içkiye vermişsin kendini. Evde zindan gibi olmuş. Açma perdelerini Nermin. İş yerini aradım. Oraya da gitmiyormuşsun. Disiplin cezası aldım. İyi de oldu aslına bakarsan. Artık bir daha gitmeyeceğim oraya. Yarın istifa ediyorum. Olur mu öyle şey? Sen mesleğini seven bir insansın. Evet, mesleğimi çok seviyorum. Ama arkamdan bana boynuzlu diye bakan insanların yanına bir daha geri dönmek istemiyorum. Rezil oldum. Rezil olan sen değilsin. Karın ve arkadaşın olacak o alçak herif. Kendini bilen bir insan senin durumunla dalga geçemez. Aksine... Aksine bana acır değil mi? Melih lütfen toparla kendini. Git bir banyonu yap, tıraşını ol. Sen onları yaparken ben de etraf... Nermin, hiçbir şeye dokunma olur mu? Ben iyiyim böyle. Benim tek istediğim biraz yalnız kalmak. Aklım sende kalacak ama... Kalmasın. Ben iyiyim. Ay. Nermin kız. Nereden kız böyle? Senin boynuzluğunun yanından mı? Terbiyesiz. Lafını bil de konuş. Yani karısının yapmış olduğu bir hatanın faturasını neden Melih ödüyormuş? Zaten senin gibi izansız, ayarsız insanlar yüzünden üzüntüsüne üzüntü katıyor. Kız bak, bana pek sık olmaz bu ama ben bile bir anda böyle bir empati kurdum. Üzüldüm gibi oldum yani. Ne oldu kız? Ha, güzelim adam depresyona mı girdi? Vallahi kız girer. Bu erkek milleti var ya, bunların egosu bir kere böyle yeri öptün mü ondan sonra o erkeği sen bir daha kaldıramazsın ayağa. Yıkıldı, bitti erkek. Öyle bil yani. Nereden biliyorum diyeceksin? Bizim bir Muhittin abi vardı. Ben oradan biliyorum. Bu Muhittin abinin karısı bu adamın en iyi dostuyla boynuzu bir çaktı Muhittin abiye. Ondan sonra bizim Muhittin abi işte öyle yeri öptü. Adam evlere kapattı kendini, çıkmadı evlerden. Evleri mi kapattı? Sonra da içkiye mi başladı? Vallahi evlerden ırak. Hem evlere tıktı hem de sabah akşam lıkır lıkır iç. Ay çok fena yani. Hiç eşi dostu teskin etmeye gelmedi mi onu? Kız Nermin, Allah affetsin sen de hiçbir şey bilmiyorsun ha. Eş dost bu gibi durumlarda ne yapabilir ki? İnsanın bu tip durumlarda yani ego düşmesinde bir sevgilisi olacak. Sevgilisi hemen o egoyu tekrar ayağa kaldıracak ki adam yaşama dönebilsin. Adamın sevgilisi yoktu. İntihar etti Nermin, çok fena. Emel, bu gibi durumlarda sevgilisi olacak insan ne yapmalı yani? Sen erkekler konusunda daha bilgilisin de o yüzden soruyorum. Tabii kız ben deneyimliyim. Yani bu gibi durumlarda sevgiliye bayağı çok iş düşüyor. Çok şeyler yapması lazım da. Şimdi bunu böyle ayaküstü sokakta anlatılmaz o. Sen bana en iyisi bir yorgunluk çayı demle. Biz evde seninle konuşalım kız, bunları çok zevkli konular. Hadi bize gidelim. Bana bak, evde öyle kıtırdatacak bir şeyin yoksa boş boş çay içireceksen bana gelmem ha. Benim evde her zaman bir şey bulunur değil mi Emel'ciğim? Yürü kız kıtırdatalım o zaman. Sağ ol canım. Afiyet olsun. Ay aşk olsun Nermin. Bu ne? Kızım yani millete tavşan kanı çay demlersin. Bana bu sallama çayı mı layık gördün? Şimdi çay demlemekle zaman harcamayalım dedim bak. Kekin de hazır. Evet, şimdi söyle bakalım bana. Bir erkeğin kırılan egosu nasıl tamir edilir? Şimdi Nermin'ciğim, işin aslı meseleye gündelik yaşamımızdan başlamamız lazım. Çünkü neden diyeceksin? Yatak odası tamam ama günlük yaşam çok mühim. Senin günlük hayatta bir erkeğe kendini böyle ona muhtaçmışsın, onsuz yaşayamazmışsın, o çok kudretliymiş falan gibi hissettirmen lazım. Farzı misal. Ay canım, ay ben bunu kaldıramam ki cılız kollarımla. Sen güçlü kaslı kollarınla şunu şöyle tuttuğun gibi bir kaldırıversen. Mesela. Ay sevgilim, ben buralara uzanamam ki şimdi. Böyle cüce gibi boyumla. Sen Selvi boyunla şunu uzan da al. Sırım erkeğim gibi. Anlatabiliyor muyum? Yani yatak odasını şimdi atlıyorum. Koskoca anneannesini 2 evlilik yaptın. O kısmını halledersin herhalde. Başka? Yani başka. Mesela yine gündelik yaşantımızda adamı böyle göğsünü kabarta kabarta insanlarla tanıştır.
tanışlarına, etrafına sun yani onu böyle gururlan. Tamam mı? Neden? Çünkü sen adamı babaannenden kalma değerli danteller gibi sandık köşelerini tıkalarsan adamcağız der ki benden utanıyor mu? Niye bu etrafına beni tanıştırtmıyor? Aslına bakarsan bir keresinde Yaseminlere götürmüşlüğüm var. Ama yani cümle aleme tanıştırmak için biraz erken değil mi? Kız bırak şu kıytırık Yasemin'i. Allah Allah adamcağızı sen tanıştırabildiğin kadar çok insanla tanıştır. Gururlan. Bu benim sevgilim de böbürlen. Adamın egosunu böyle şişir. Neden? Ondan sonra maazallah hatırla bizim Muhittin abi. Tık öteki dünyaya vallahi Nermin. Kız Nermin. Sen günden güne yaşlandıkça elin bir kıtlaşıyor yani. Bunun şekerini çikolatasını az koymuşsun. Beğenmediysen yeme canım. Yok canım yok şimdi. Arkadaşımızın emeği var sonuçta. Ayrıca nimet yani günah. Ne yapalım biliyor musun? Sen şimdi bunları kimse beğenmeyeceği için kalanları da bana paket yap. Ben onları reçel sürüp yerim. Millet açlık sınırında yaşıyor ya. Günah tüketelim yani. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.